Tuu tänne. Tuu tänne. Hyvä. Tuu tänne. Tuu. Siellä. Jetsi. Siellä. Terve työn. Jetsi, siellä. Siinä, hyvä. Tuo tänne. Hyvä poika. Tää on sinärikottelun noin siivit. Tuo. Edellä. Hyvä. Mielellään haluaa vielä pukkia vähän tuonne ja koira tuonne. Hyvä. Ei tästä kaikki Hyvä. Kyti. No, tuo kyti. Tänne näin. No, hypi. Kyti. No. Kyti. Tänne näin. Kyti. Varoitus. Hyvä. Oli kyllä hyvä. Hyvä poika. Hyvä. Hyvä, tuon tänne. Hyvä. Hienosti, hyvä poika. Hyvä. Tänne näin. Tuo. Hyvä. Hyvä poika. Tuo. Hyvä. Istu. Hirveä hyvä Tinikka. Onko Tinikka tuosta? Tulehan tätä. On hyvä. Hirveä hyvä. Hyvä poika. Tutu! Hyvä! Tänne! Mos! Istu hyvä! Hienosti! Hyvä poika! Istupas! Istu siinä meitä! Onko siinä meitä? Hyvä! Tänne näin. No. Katoppa nyt ensimmäinen meitä. Tiekö Aatto tuohon? Hyvä. No, lopeta.